Ҡәҙерле дуҫтар, хөрмәтле тамашасылар, Дорогие и любимые наши, һеҙҙе яңы 2022 йыл менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Поздравляем вас с наступающим 2022 годом! Яңы йыл беҙгә бәхет, шатлыҡ ҡына килтерһен. Беҙҙең теләктәребеҙ тормошҡа ашһын. Пусть Новый год оправдает все ваши надежды, здоровья вам, бодрости и чтобы рядом всегда были близкие и любимые люди. Яңы йыл менән! С Новым годом!